toi, partout j'ai pas. Même souvent dans nos couples, even our couples, l'amour, love, peut nous amener, can lead us, à tout pardonner, to forgive everything. Mais il arrive dans des foyers, they have a home, some home, où le monsieur, the man, veut que ce soit lui seul. Only him. La femme doit tout lui donner. The woman has to elle give doit him tout him. Faire. To l'amour n'est pas égoïste. Love, quand tu aimes, tu partages. When you love, quand tu aimes, share. Tu partages. When you love, you share. Mais ce n'est pas de l'amour. It's not love. Le fait que tu viens à l'église, the fact you come to church, ce n'est pas de l'amour. It's not love. Et la Bible va plus loin pour dire, même bien. Si j'arrivais even à able, partager tous mes biens, to share all my benefits, à donner tout ce que j'ai, to give everything si je n'ai pas l'amour, if I don't have love, ce n'est rien. It's nothing. Mais le verset m'a choqué. I was so shocked with the verse. Vous savez pourquoi? Do you know why? Mais attends, you know, quelqu'un qui prend, qui donne, somebody who gives, qui fait tout, he does everything. Et la Bible dit encore que says, s'il n'a pas l'amour, if he doesn't have love, il n'est rien. It's nothing. Vous savez ce que ça veut dire? Do you know what me? L'amour, love, ce n'est pas le geste que tu fais. It's not the action you do. Mais c'est la motivation, it's the motivation qui te pousse à le faire. C'est ça l'amour. This is love. Je veux dire quoi par là? I want to say je vais plus loin. I go further. Parce que j'ai dit, on ira de révélation en révélation. I say, I'll go revelation. L'amour, love, dépend de ton intention. Depend of your intention. Parce que tu peux connaître quelqu'un qui est dans un besoin. You can know somebody who is mais in quand need, tu viens l'aider, when you come to help him, ce n'est pas dans le but de le soutenir. It's not in the order to mais support tu viens him. L'aider you come to help pour qu'il him. Puisse parler de toi. So can talk ce n'est pas you. De l'amour. It's not waiting for l'amour love ne se sent point le mal. It's not il y a des gens comme ça. There are people like that. Ce n'est pas de l'amour. It's not love. L'amour peut faire poser même une action. Love can make an action. Dans le secret. In the secret. Quand tu as l'amour, when you have love, ce que tu fais, what you do, tu ne parles pas de ça. You don't talk about it. C'est ceux qui t'entourent, those who are around qui you, parlent de ce que they tu fais. Talk about what you are doing. Lui, il était là, il n'avait rien ici. He was here, I was j'ai tout nothing. Fait pour lui. I've done all. Lui peut parler devant moi. Now you're talking before ce me. N'est pas de l'amour. It's not love. Je vais plus loin. I go further. L'amour love n'aime pas les ragots. He doesn't like a criticism. L'amour love n'est pas dans l'hypocrisie. It's not in hypocrisy. L'amour, ce n'est pas le geste que tu fais. It's not the action. Mais qu'est-ce qui te motive à le faire? The motivation of that si action. Tu l'as fait pour glorifier Dieu, if you did to glorify God, tu as l'amour. You have love. Mais si tu l'as fait pour toi-même glorifier, if you did to ce glorify n'est yourself, pas de l'amour. It's not love. Je vais plus loin. I go further. La Bible dit que l'amour est patient. Love is patient. L'amour est persévérant. Love persévère. L'amour n'attend rien en retour. It doesn't expect something. Mais il y a des back. Personnes. There are people quand il a fait quelque chose, when he has done something, il attend que tu lui dises merci. You il te poursuit même pour le merci. He's kissing you for to say ce n'est pas de l'amour. It's not love. Bah, you are not, mais tu as une relation extérieure. You have another relation. C'est avec un blanc. With a white man. Mais tu ne sais pas si tu peux aller ici. You don't know if you can go here. Ou tu dois venir ici. And you have to go here. J'ai une pensée pour toi dans ma bouche. I have a thought in my je ne sais là où tu es. Viens. I don't know where you are, but viens vers moi. Come. Give me your hand. Ferme les yeux. L'Éternel est fidèle. The Lord is faithful. Je te bénis. I bless you. Parce que tu ouvres les portes. You open doors. Prends le plan et fais-moi des petits-fils métis. Ça va marcher. Dieu t'ouvre les portes à partir d'aujourd'hui. Seigneur, tu es Dieu. Agis. Manifeste tes grâces, tes faveurs. L'Éternel est avec toi. Il l'accomplira. Il l'accomplira. Il l'accomplira. Il l'accomplira. Shalom. Au nom de Jésus. Amen. Dieu a fait. God is il y a une autre chose d'âme. Il t'a doté deux fois dans ta vie. Ça n'a pas marché. Viens. Je vais enlever une malédiction. C'est ta tante qui a prononcé sur ta vie. Tu es vivant. God is alive. Lève tes mains. Raise your hand. Lève tes mains. Gloire en ton nom, Seigneur. C'est bon. On se dispose, s'il vous plaît. We are here with béni sois-tu, Seigneur. Thank you, Lord. Jesus. Thank you, Lord. J'enlève la malédiction. Allongez-la doucement. Touche. J'enlève la malédiction. J'enlève cette malédiction. Si l'Éternel est mon Dieu, et si je suis prophète de l'Éternel, je vois un mariage
il faut accepter dans le secret. Ça sera précisément un jeudi. Je vois précisément à 14h. Je vois un mariage à 4 et après vous irez au pays pour faire une grande fête. Mais ne le fais pas grand ici. Fais-le ici dans le secret. Et au pays, ça sera grand. Je suis ton serviteur, tu as parlé de ma bouche. Merci, parce que tu parfais le foyer. Ça marche. Au nom de Jésus, j'ai prié. Amen. On acclame le Seigneur. Tu vas lever ta main droite, tu vas répéter avec moi, Seigneur Jésus. Lord Jesus. Je crois en toi. I believe in you. Saint-Esprit. Holy Spirit. Merci. Thank you. Pour les portes que tu ouvres. For the door you open. Seigneur Jésus. Holy Spirit. Je crois en toi. I believe in you. Seigneur. Lord. Je vais prier pour une personne. I want to pray for a person. Tu avais les papiers. You have the. Et on t'a arraché les document. Papiers. Quand je vais te toucher, ça va marcher. When I'll touch you. Non, pas toi, pas toi. Not you. C'est un homme. Viens. He's a man. Remove your shoes. Lève légèrement. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Thank you Lord. Si je suis ton serviteur, donne-moi la main. Merci Seigneur. Parce que les portes s'ouvrent. Door open. Je suis ton serviteur. I'm your servant. Tu m'as dit, à chaque fois que je vais ouvrir ma bouche et parler, et tu vas tester ses paroles et l'accomplir. Cette année, il vient vers moi pour me montrer qu'on lui a redonné les papiers. Si je suis ton prophète, j'annonce cela sur sa vie. Touche, Jésus. Touche, je brise la malédiction. Je brise la malédiction. Tu ne retourneras dans ton pays avec la tête haute. Tes projets ne mourront point. Tu as beaucoup de projets, tes projets ne mourront point. Tu retourneras dans ton pays la tête haute. Dieu va beaucoup te bénir. Dieu va te bénir. Parce que je te vois faire des affaires dans l'import et sport. Dieu va te bénir. Dieu va bénir l'œuvre de tes mains. Accomplis ta parole. Shalom. Au nom de Jésus, c'est fait. Amen. Enlève la main droite. Lève ta main droite. Là, qui là parmi vous? Ça fait des mois que tu ne vois pas ce que les femmes voient. Viens devant. C'est bon. Toi, tu vas prendre ta clé dans pas longtemps. Parce que j'ai vu. Seigneur, accomplis ta parole. Merci. Parce que tu lui donnes la clé de son logement. Tu me l'as montré. Seigneur, merci. Elle se tiendra devant l'assemblée témoigner. Merci. Parce que tu ouvres les portes. Merci. Parce que Père, tu stabilises sa vie. Béni sois-tu parce qu'elle a une santé équilibrée. Ah, ma vie. Je vois un bébé dans tes mains. Hein? Je m'étais. Accomplis ta parole. Au nom de Jésus. Amen.